Nos Ke Sa! E programa kaminda unda bo ta informashon ariba diferente topikonan di aktualidat i tambe general. Pa asina nos por tin un mihó Kòrsou den su totalidat. I manera nos a primintí, nos a primintí, nos a kumpli tambe. Nos tin den studionan di Radio Delta nada mas i nada menos ku lider polítiko di Trabou pa Kòrsou den persona di señor Renas Calmos. Señor Renas Calmos, felis felis meinta i bon bini den programa Nos Ke Sa. Un felis meinta pa bo tambe, señor Constancio, un felis meinta pa bo yentenan di bo Radio Delta. Danki tambe señor Calmes pa ta den studio di Radio Delta. Nos a pasa aña pasá ku of aña pasá, aña aki by the way, despensa, un reunion di tratamentu di presupuesto kaminda ku ta dirigí pa futuro di e aña presente aki, unda ku diferente pòstnan, diferente ministerionan ta haña diferente sènnan di akuerdo ku e aprobashon di parlamento. Pa ku esaki, komo miembro di Parlamento ku tabata un siman òf mas ku un siman ekstensamente den e tópiko di presupuesto, kiko bo por konta komunidat di Kòrsou pa nan por tin un kompromentu kiko realmente eigenlik ta nifiká un presupuesto di pais? Bon, un presupuesto ta e kaminda bo ta atendé dos kos básikamente partí den dos, e parti di un gewone dienst, ke men di kosnan normal, Anto kapital dins ta parti di invershon dje aña ku ta bai bini. Men di normal semper nos ta tende na desèmber, men e parti komishon sentral den oktober, e parti reunion públiko ku ta desèmber. Presupuesto ta un lei, ami bisa. Anto mi tin ku bisa ku e biaha aki pa motibunan ya konosí kaba el a bini den wòrdu tratá den yanüari. Uno ta tin entiero di un miembro di parlamento, di dos gobièrnu no tabata kla. Kamba mester bisa esei tambe, no? Nos mester skonde tras di entiero so. Gobierno no tabata kla ku su presupuesto, e keda atende kosnan di enia, etsetera, etsetera. Kamba naga nos ta bon kla riba esei. Anto e ora ei nos a atende el yanüari, anto ya, den e presupuesto bo tin ku wak si bo bo bay logra di bèrdat ku e entradanan di belasting ku bo ta kobra. So asina ta, gobierno tin ku kobra impuesto, ta basá riba e entradanan ei, e ta traha un, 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 e ta proyektá un futuro di, di kosnan ku e ke bay hasi. Unu. E parti di kosnan normal ke tin ku sigui atendé, tur su gastunan di edifisio, te papel i wc, tur tipi kos, paga amtenar, hasi tur kos. Anto e otro parti invershon ta kaminda ke bai invertí den proyektonan òf kosnan. Anto ta dje sèn i tambe tur hende, tur fundashon, tur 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 NV-nan, tur hende dje dje nan sèn ta bin. Pues esei ta e básiko pa hende por komprendé ku un presupuesto i su importansia ta un lei tambe koriente. Ora ku por ehèmpel komo parlamentario bo sa e presupuesto ku e diferente pòstnan unda ku lo bai gobièrnu lo bai laga nos bisa paga sierto gastunan i invertí etsetera ki outoridat parlamento tin riba e lei ku ta wòrdu tratá durante e periodo di un siman intensamente den reunion públiko? Bon, e outoridat ku parlamento tin no den lei aki so, den tur lei ta di aprobá òf desaprobá e lei. Parla komo ta logra esaki? Pa base di voto ku un mayoria. Pero promé ku yega esei e proseso pa tur lei ta ku ora e lei bai, sea e gobièrnu bin ku lei òf un parlamentario bin ku lei, e ta bai instanshanan konserní. Den e kaso aki, Konseho di Konsulta, e Raad van Advies na hulandes, e ta bai ser tambe si tin di aber ku kosnan sosioekonómiko. Ta bai e parti sosial ekonómiko. Anto den nos kaso nos presupuesto CFT tambe ta duna su rekomendashonnan riba dje. Pero CFT pa ami ta importante, pasobra mi ta di akuerdo mes ku interesun di CFT. Ke mende. Anto mas ainda tambe mi a mi splika tambe dikon pasobra atrobe ta metementu di Hulanda den nos presupuesto esei ta unu. Anto di dos simplemente ku CFT a keda probá Ku nan no ta wak e parti sosial. Nan ta wak sifra so, ta men di sèn so. Ta men sin wak ki efekto tin riba e parti sosial. Ta men esei a keda probá tambe na momento ku mester a bin ku koho, ta p'esei pa un otro partido a bin ku e parti O promé, ta pa nan bin ku e parti e O patras p'e bira e parti sosial. Ta men nan mi ta hopi duidelijk mi ta diskutí ku CFT ta bon si òf no, mas CFT no ta wak parti sosial, punto. Anto ora tur e konsehonan e bia den. E ta bai Komishon Sentral kaminda Parlamento ta bai hasi su preguntanan riba sifra. Den tur lei tambe ta bin Komishon Sentral prome kaminda Parlamento ta hasi su preguntanan, etsetera. Kaminda parlamento ta wak unda mester di kon e preguntanan aki pa p'e miembro di parlamento sa unda tin ku bin ku kambio si òf no. Despues e lei ta bai bèk esun ku a bin kuné, anto ta bolbe bin ku konsehonan ku tur eseinan, anto e lei ta bini reunion públiko ora e ta kla. Anto einan òf nos ta aprob'é òf desaprob'é, pero miembro na e parlamento por bin ku loke nos ta manda un amandamentu. E amandamentu aki ta kaminda ku miembronan por hasi kambio den e lei. Asina e mester funshoná normalmente. Anto tur loke ora kabi pasa e lei ta bin ku yen moshon ku tur eseinan pa mi ta ta pèrdè mi tempu. So nada ta tuma lugá tòg. Ke moshonnan. Kon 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 mi yega na e konklushon señor Carlos ku despues di pasamentu di e tratamentu e presupuesto moshonnan ta pèrdè di tempu? Nos sa ku tin moshonnan por ehèmpel di ABC ku finalmente a kore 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 den pito e banda despues di kasi un aña of so a logra e e e dos fiumbe sinku busnan. Kon kon nos bisa ku tòg ta koe loko? Konta nos. Paso ora bo kabi pasa e lei, bo a pasa e lei kaba tòg. Un amandamentu tin peso. Un un moshon masha dia a koe nan kibra no. Un amandamentu bo ta pas'é promé bo pasa e lei, ke mester ta un kambio dirèkt den e lei. Esei tin peso. Ke laga nos kuminsá duna balor na amandamentu ora nos ta atendé lei. Moshon tin polítiko a sali bisa bo ta deseo ta. Bo ta kòrda? Un ta mi. Despues a para bira ku gobièrnu nan ta kumpli ku yu moshon. Ora ta kumi niun minister once in a while mi ta bisa ku nòmber ta señor Cooper ta e úniko minister ku tin bia ta bisa bo ma bai hasi un par di kòke anto tin un moshon tambe di parlamento di mas di dies aña pasá e ta kohe bin kuné pa bo pa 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 mustra e koko e ke hasi yu hende mas ta hasi loke m'a puntra den parlamento último dje moshonnan di aña binti binti dos ku binti binti tres kuantu gobièrnu a kumpli kuné mi a kontesta m'a bolbe puntra. Mi a puntra den luna di oktober, fin oktober, november. Mi a bolbe puntra december ora ta atende atende presupuesto. Djaluna di tumba, tur hende ta kòrda, ta pensando no pone presupuesto den tumba, so nan ta pasa e pueblo yen kos i e pueblo sa. Anto despues mi a bolbe puntra djabièrnè di tumba, promé ku pasa e lei merdia. No, nan tumba i wak e men komo nan a kontesta? I di presidente di parlamento. Yo ke men gewoon, pasobra e realidat ta ku ami por midié. No ta asina ku mi no por midié. Anto no tin moshon ku gobièrnu a kumpli kuné, ke men den dos aña. Pero despues ku pasa e lei un ora i merdia, di mitar i dos te shete or dje nochi, a keda pasa yen moshon, bringa, pleita, bai nivel bas abou, ken a hinga kos seksual den ken su boka, e nivel masha abou men. E koe bo ke mi partisipá na dje? Ke men di ora ami ami ta mira pakia nos ta hasi e ko ta bira un kompetensha di arte i palabra asina ma asina ma yam'é masha dia un te aña aki mi a yam'é aña pasá kaba kompetensha di arte i palabra tira puña pa otro pleita bai personal ora bo wak ta papá ri moshon ku gobièrnu wak riba me ku bo pasa no a laga e pasa nan anto riba henter asuntu di abc bes bedrijf ku bo ta bisa no e koe ta ta un wega nèchi hunga di den koalishon. Kaminda ABC a mester haña sèn, nan no haña sèn, no ta ta un moshon, e ta ta un amienda, mi ta kòrda. Ai pasa. So mi tambe vota p'e. Anto mi tin ku bisa ku por sierto e parti ei gobièrnu no a kumpli kuné. Anto kon bini, pasobra a bin kaminda e direktor di ABC huntu ku trahadornan kuminsá bisa ku e sèn ku gobièrnu kanda broma bisa el a manda un bin nunka. Ta sla a kuminsá kai. Anto ora sla a kuminsá kai, a bin no a ban pa komishon di VVRP bai bishitá ABC bes por mi bai tampoko. Pasobra mi aki bai kaba, mi sa situashon kaba, e kos ta manda e sèn, no kaba si mi parti di boso show, manda e sèn. Anto un aña despues, numa ku basta preshon, puntramentu, si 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 e direktor di ABC ku ku soba trahadónan a keda ketu. Sindikato tambe a keda ketu. Yo no bisa na lo lo no ta tin moveshon. A ke dor na bai un wega nechi pa wak si dos miembro koalishon pa ema un chèns di broma un ratu. Den pitu den men siman nos tarta presupuesto nan a manda e sèn. Awe sèn ku nan a manda ei no. Ora nan a bin awoki ultimo no ta tin mester mas. Bo sa dikon? Pasobra ya nan a mand'é kaba. Kaba e ta den presupuesto ku no a wòrdu aprobá ainda pero ya nan a mand'é awoki den men siman un show pa tapa Kar echo ta shownan e sèn tin ku bai, e sèn mester bai masha dia. Ami ta kontentu ku el a bai, maske ta lat, el a bai, punto. Ma e shownan ami ta mira nan, ami no ta partisipá na nan. Tin ku oho mester tuma lugá. Komo miembro di parlamento ora bo. Sorry, sorry no. Dikon mi tin ami e show? Pasobra nos tin gusta buska kos pa broma kuné. Nos tin ku hasi nos trabou no. Ami siña komo hende hòmber bo ta hasi bo trabou boka ketu pa e kos kana. Tur kos a bira un bromamentu, tur kos a bira un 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 den komunidat aki a bira ku tur kos a bira un hype awor no. Ta men di persepshon. Tin un persepshon ku no tin pobresa mas. Tin un persepshon ku enseñansa a mehorá. No ta bèrdat. No ta bèrdat. Tin un persepshon ku masha hopi hende a trabou, tur hende tin trabou, kos ta bai bon bon. No ta bèrdat. No brua e hecho ku e pueblo ta fiesta, pasobra e pueblo aki no ta keda sin fiesta mas ke ta bashí. No brua e hecho ei keriendo ku kos a mehorá. Tin un persepshon ku ta bòshi hende a haña, ki nos ta yama? I indexering. Ta 3000, 4000 ambtenaar, no ta pasa 4000. Tin un persepshon ku ta anta awor ta parti restitutie. Ta bèrdat, semper parti restitutie. Ta dos aña i tinku pa motibu di pandemia. Si ta realidat. Tin un persepshon ku tur kos ta drecha den hospital, den CMC ya. No ta bèrdat. CMC tin problema finansiero ke ta bai, e hospital no por karga su mes. Gobièrnu tin ku keda buta sèn kada bes ku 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 e hospital e hende problema finansiero. Dikon gobièrnu tin ku keda buta sèn? Pasobra nos areglo di estado ta si gobièrnu responsabel pa esei, mientras ku gobièrnu no ta doño di e edifisio CMC. Anto loke mi a kuestioná semper ta ku dikon e minister aktual a mata e minister promé, mi ta keda kuestion'é, anto awor ku e mes ta minister di finansa awor si ta saka tur e sènnan. Paga. Ka mei di dikon bo no a laga e minister promé, bo a lag'é den buraku, lag'é. Ka mei ami ta mira ku nos tur ta biba riba persepshon ku no ta bèrdat, anto despues e sla ta bin dal nos trai nos kabes, nos ta kuminsá kana yora di banda. Ta por semper tin ami kosnan show. Awor, señor Carlos, ora ku nos bai un tiki mas dip den presupuesto, nos bisa por ehempel sinku miyon pa drecha kaya, dos miyon pa drecha rooi. Eigenlijk kon e ta hinká den presupuesto ku un miembro di parlamento por komprendé, ah, esei ku ta ku ta proponiendo aki lo bai pa tal kaminda. Kon esei ta hinká den otro eigenlijk? Mi ta bai na bo un ehempel, pero no foi dje ehempel ku bo koe. So ehempel ku bo koe ainda e no ta kla. Dikon? Pasobra nos ta tin wegenfonds aki te e minister di finansa aktual tampoko no ke bin kuné. El a pone señor Cooper kore kabega ei seka Banko Sentral, seka Hulanda, seka gobièrnu men keda kla. Awoki den presupuesto nan a bin splika ku nan ta bay bin ku un sistema otro, un OZB, kaminda ku nan ta haña no kuarenta miyon so antes haña kuarenta miyon for dje sèn plachi number, esei ta e sèn di Wegenfondsbelasting. Nan di awoki nan haña sinkuenta miyon to di paden mes nan ta handle. Mi ke wak kon e ta bay funshoná, pasobra mi ta bisa atrobe ke nos ta bay krea kosnan ku ta reglá kaba bon bon den e pais aki. Afo nan ta bai saka e sèn ei i ke den e OZB den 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 bou di VVRP ku VVRP mes por atendé esei no ta duidelijk pa mi p'esei mi bisa bo ehèmpel ku bo a kohe no ta mihó ehèmpel ami ta preferá laga nan kristalis'é promé so ta nan ta gobièrnu anto e ora ei ami por bisa mi por bai splika bo si fo'i otro punto por ehèmpel nos bai ku e parti di salubridat bo si mi ku salubridat bo ta mira por ehèmpel salubridat bo dje tin e parti di Cria bestia tin parti milieu, tin parti naturalesa, tin parti salubridat mes. Anto toevallig ta un dje postnan mas grandi ku nos tin, no? Ku mas gastu ta bai na dje. Mi no sa si ku ei ta bon òf malu, pero einan e ta un dje postnan mas grandi. Anto bo ta mira den e parti di gewone dienst, bo ta mira por ehèmpel post sero sero seis shete kiko kiko ku su number, ta bisa bo kinan ta e parti di salario di di trahadó. Post Puncho puncho kio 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 aki nan ta bisa bo ki nan ta e parti di huur di edifisio. Post kiko kio kio kiko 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 ta bisa bo e parti di indexering por ta. Post kiko kio kio ta bisa bo aki nan ta men aparatonan tur e kosnan ku ta kai men asina ta pero si ta den gewone dienst. Den kapitaaldienst den mesun post por ehempel si mi kohe post di milieu ta bisa bo nos ta bai drecha haf di piskadó na Caracas bai. Anto ku e ta un invershon por ta di dos miyon florin. Anto den parti kapital dins bo ta bai mira e ora di dos miyon florin. Pero bo tin ku puntra pa mi sa. Anto p'esei mi a bisa ami semper ta kontra henter e sistema di presupuesto aki ku mester kambia so pueblo no ta komprende nèt nèt nada. No nan mi bisa flèt tambe. Hopi aña e ta bini copy paste. Ta aki aya bo ta mira sierto kambionan. Pero si bo no puntra, minister ta splika of tin minister si ta bisa bo no, mi ta bes tal kambio, enton nan ta ègt bin proaktivo, pero si no, no. Kambio bo tin ku sinta pasa den tur e koi, ta bisa mi bisa no bo tene si mai tuma, so pueblo no ta bin komprondé. Normalmente pueblo no ta siguié ni komprondé kaba. E echo ku semper ta buta e kosnan den siman di di fiesta òf den fin di ai òf ta pasobra pueblo no por sigui e desaroyo no. Mi ta kòrda un tempu ta ta kulpa gobièrnu di par, tempu di OB ku ABB ku nan ta buta ku nan ta nan e toro pueblo ta fiesta den karnaval ke kos nan. Gobièrnu MFK ta hasiendo mesun kos. Bo komprendé? A tira un blòf den laira ku a solushoná Enia. Di mes si abo tambe tin problema na Enia i anan, bo tambe kos esona dushi den bo rea. Koe ta bo ta fiesta no? Si, Fisting den. bo ta den fiestando, bo ta tende un gritu ku a solushoná Enia, no ta bèrdat. Bo a horka bo ñetunan. E penshonadonan, bo sa ka bi horka bo sa ñetunan 50 aña largu. Paso 30 aña largu, gobièrnu bay buta 30 miyon, kual nos no sa si tine den 30 aña. E mesun gobièrnu ku a kulpa minister di Hustisia, ex minister di Hustisia, señor Quincy Girigory di a mara Waracosta na tantu miyon den shete aña, nan a bati e bis'é ku bo mara e siguiente gobièrnu ku ta bay bini. Awor nan a kaba di mara tur siguiente gobièrnu 30 aña largu. Anto plus Banko Sentral tambe 50 aña largu ku mester buta 15 miyon. Nos tin entendí si ku ainda por tin un un kambio riba e asuntu di NA pasobra te ku 2027 tin ku treat in werking anto obra ku e siguiente gobièrnu por bini por bay hasi algu na e aspekto ei. Osea, a e kònde ta masha gentleman. Anto ora mi ta ñabu un poko, mi buska un palabra tòg, nèchi. Pasobra binti 27 bon sa si tabata sintá tòg. So tin elekshon bek to. Elekshon ta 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 kuminsá binti 2025 no. Kèmen bo ta bai gaña hende na e ora ei ku bo a drega un akuerdo pendiente p'e gobièrnu ku bin siguiente bin haña su kurpa batí ke kos. Esei ta unu di dos, di dos. Kèmen e ora henter e presupuesto ta un farsa. Si ta dje punto di vista mi tin ku mir'é, henter e presupuesto ta un farsa. Mi tambe sa ku ta 2027 kuminsá konta, pero gobernashon ta kontinuashon tòg. Ke mende ora ta si mi ta si mi bai den direkshon ku abo ta bisa mi ta e kos ta un farsa, pero nan mi no tuma e asina, nan mi tuma e ku ta realidat, nan a traha riba e parti No, aki. dikon nos. Anto, anto di su rato anto nan no a splika kòl a bon, a bin ke koe den presupuesto, nan no a bini pais, bini parlamento bin splika kin deal nan a logra si òf no tampoko no. Nan no bai poko den hoofdlijnen akkoord. Pero nan no a bin parlamento ke meni ami no por bai trae echo ku tin entendí. No rabia ku mi, ami ta miembro di parlamento mi ta. Ta un miembro di parlamento respetá su mes. Si e organo no ta permití ku kosnan ta bai afó, pero ku ta den parlamento mi a bisa hopi bia, tin hende bira ta lesa kou for Facebook tur esei. Mi a bisa nan no rabia ku mi. Miembro di parlamento mi ta, mi ta manda un karta pa bo, bo ta kontestá e karta segun artíkulo ku bo 96 di reglamento di òrdu. Mi ta tende ku bo den reunion públiko, den komishon sentral, den parlamento. Ami no ta parlamentario pa mi a tende karta ku ko via Facebook. Oita oh esei ta un kadena ofisial, un ta e kanal ofisial si, pa mi ta hopi abrí. Anto ora mi mira e tipo di kosnan aki, mi ta bisa bo si tambe, mi ta hasi polítika barata. Tur gobièrnu mester a buska un solushon. E konsehonan di Raad van Advies ta bisa bo bon kla, het lijkt, ta parse ku gobièrnu ke haña un solushon. Pero e ta bisa bo tambe esaki ta un eskoho di e gobièrnu. Gobièrnu no a bin parlamento pa wak si tin mas manera, anto di pa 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 yuda ku tin mas manera pa yega na solushon. So e mihó manera ta, ta mi ta bis'é ta na Kòrsou so giro ku Enia ta disparsé e sènnan do pueblo tin ku paga. Den kaso, anto pa manipulá henter e asuntu di di hende na giro, di repente nan bin saka informashon ku no, e nan ta pagando bon, nan ta kobrando bon, ku tur eseinan. Den kaso di Enia nan ni bisa nos bon. Ansari ta e paga si òf no? Banko Sentral ta e paga si òf no? Bo sa kin ta bin bisa di Banko Sentral? Banko Sentral ta e paga 50 aña largu 15 miyon fo'i su dividendo, keme no ta bèrdat ku Banko Sentral ta bai paga e dividendo no, shonnan Banko Sentral, Aqualectra, Tempu UTS ta tei, tur e konta nan tin ku paga dividendo, ta sen pueblo tin ku paga dividendo. De dividendo ei tambe bo ta mira den presupuesto ke ta drenta, anto ta wòrdu usá entre otro pa men ku abo ta paga belasting, aba esei ta nan belasting un modo di papia. Ke men di e sèn ta bai den enseñansa, paga filuna, hasi tur kos, hasi tur kos. Ke men di awoki èkla ta negatif, pasobra e sèn ku mester bini pa nos ta wòrdu usá tambe pa paga ene. Ke men ki ta pasa ora ke sèn ku nos a stèns ku lo bini di dividendo di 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 di. Banco Central. Ke men nos ta bruhando kosnan den otro un manipulashon grandi. Anto te mesun raport ei ta bisa bo tambe ke parti AOV, e parti AOV ku a drecha Enia supuestamente, pero no a subi e AOV pa kumpli ku e indeksashon ku e gastunan ku tin. Ke men bo ta dor ku no a subi e AOV dje penshonadonan, ku AOV ta parti di SVB shonan, bo ta kreando un otro un pobresa ayabando pa e penshonadonan pasobra kosto di bida subi. Te raportnan ta papia, no mi pensamentu i opinion. Ora ku nos wak esaki señor Calmes ku nos ke me farsa tampoko pero wak Banko Sentral a haci un ganashi aña ku a kaba 1.3 mion. A bende nos or bari oro nan ta. De komienso si komo dje aña ku a fue aña kaba i tambe esei a tuma lugar. Señor Calmes a kere realmente ku Banko Sentral por haya 15 mion di dividendo anto ta 1.3 mion so el a haci ganashi? Te pa bai yuda pa 50 aña den un parkit pa soliteit? Bo, bo, ta, bo mes ta komprondé. No, no, ami ta puntra paso, paso ki ta pasa. No, no, bon paso, pregunta. No, paso ki ta pasa ene ta meskos, ku ora bo analisá ene su sifranan di scha, autoschade ku, ku, ku no ene leven, e, e otro, e otro departamento ei, bo ta mira ku ta ganashi di mas o menos un seis mion florin mas o menos na aña. Awor, ora bo analisá den mundu di sifra, bo ta ripará ku e no ta sostenibel. E no ta un kompania ku por sostené su mes, ku eigenlik de fakto, ora un kos grandi asina pasa, eigenlik sea bo tin ku duke op, òf bo tin ku buska modo den ke laga un kompania mas grandi kumpr'é ku bo bai wak ku nan pa komersialis'é ku nan ku a yabana nan, nan ku nan a yabana nan, pero bo ta puru protehá e polisa mas ku klaro. Wak, mi ta bisa un kos, mi ta haña ku gobièrnu ta muchu purá pa basá riba populismo ku persepshon bende pueblo ku na solushoná enia. Mi ta bisa bo dikon. Ta te binti 27 tòg? Bo tin espasio ainda. Awor mi ta expliká bo un kos. Tin kaso den korte ainda. Apesar mi ta henter ku e enia ki ta tira menti kos na kara di pueblo laga kere. Ta un ta por nada e rapòrt ta papia di parse un solushon. Tin kasonan andando ketu bai den korte. Awor ku òrdunan di wes, ku desishon di wes a bin ta sali na kla ku loke Banko Sentral slash Jardim a pinta na gobièrnu i komunidat kon malu situashon Enia ta, ta mustra awor ku Enia aparentemente un ta dje malu, anto ta mustra tambe ku e sèn ku tin mester no ta bèrdat 1.2 milyard manera nan ta bisa. Manera manera Banco Central trece dilanti. Ke men papia di corte no. Anto pesey mi a bisa mester bin parlamento so mi ke sa ken ta gaña si of no. Esey ta un pregunta cu ta del aira. Si. Anto banda dje esey, banda dje esey tambe a ta bezig cu balotacion di e tereno di Mulletbeek cu a wordo usa pa saca e sengnan aki toch. Anto ta resultando cu e balotacion di e tereno no ta yegando e cantidad di 1.2 ei. Cual e 1.2 milyard tampoco ta e realidad aparentemente. Mi ta papia di corte, shonan. No mi pensamento trobe no mi opinion. Mi opinion cu mi pensamento no ta conta n'e momentonan aki. Anto e ora ei dado e momento ta di cuanto cen si of no nos ta papiando cu me lo bay bende si of no ora e balotacion keda cla, kico ta bay pasa? Anto mi sinti bisa bo nos tabata muchu trempan, mi sa ku otro aña ta elekshon, pero gobierno tabata muchu trempan pa so ki kiko nan tabata bisa den sala? Ta 25.000 hende, 25.000 hende, anto e tur hende ke tradusi e kos den voto, bo komo 25.000 voto, ta esei ta e realidat. Frankly, kisa ora wak sifra ta 2 pa 3.000 hende ta kobrando aktualmente penshun i tin algun mas pa bin kobra. Sobrando den futuro. Awor di Anto para di Sint Maarten tambe, no lubida. Anto awor dikon nos no ta pensa, bo sa ki ta pasa, esnan ku ta kobrando bo ta verzekerd nan, esnan ku tin un suma, laga nos un suma basta grandi ku tin katu luna i pa un kantidat di aña largu kaba bo ta pagando tambe bo ta verzekerd, esnan ku kisas ta bou di dies aña ku un 200 florin pa luna bo ta gewoon duna nan sèn bèk anto bo ta afwikkel ku e fásil. Anto nan ta bai, anto nan ta sera un otro, anto kisas nan ta bai forma parti di APC, no? Ku ta, ku ta, ta yuda e banda atrobe, no? Claro, pero pa bo kue 30 mion for un presupuesto ku tin ku bai den AOV, ku tin ku bai den onderstand, Enseñansa, bo ku tin ku bai den kultura, enseñansa, onderstand, si. a bo ta e kos di ta gewoon ora bo analis'é ku tur respèt e ta un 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 desishon desproporshonal, bo bo no bo no por papi'el di bon. Anto pa 30 aña largu, ya kaba, skucha, ban den futuro ku mi pueblo, ban den futuro ku mi. Kemende bo tin ku imaginá bo ku awor aki ki ora ku nos ke hasi un kos nan ta bisa bo no bo tin un debe nashonal di pais tòg? Ta esei ta bisa bo no un por pasobra tin debe nashonal di pais. Awor aki e e e e e frase ku bo tin sigui tende aki pa riaña ta ku no bo no por hasi nada pasobra bo tin un debe nashonal di pais plus bo tin e debe di Enia e debe di Enia. Bo komprondé? Kemende asina ta bisa bo 30 miyon mas 15 miyon di Banko Sentral ta 45 miyon plus bo debe nashonal ku ta mas o menos 44 miyon gemiddeld. Kaya bo ta kuminsá tur aña ku un negatif di mas o ménos 95 mion o 85 mion pa pa aña. Keme bo ta keda keme keme di Bo ta keda chambuká den mesun Bo sa konan. kita kos? Tur hende a faya. Banko Sentral ta tin supervishon riba hende. Banko Sentral a faya garafal. Anto trabou pa Kòrsou te promé ku a sali bisa ku Banko Sentral tambe mester buta sèn. Tur nan tende keda ketu. Tres luna despues mi ta kòrda frakshon i para reakshoná. Kimen tur bia ta trabou pa Kòrsou tin ku tuma e kurashi bai lanti pasobra ta komo si fuera ku ta ku ta kasnan protehá asina. Yu hende no por bisa nan nada. Yu hende nada di bisa. No, ta bèrdat. Gobièrnu di Kòrsou tin komisarionan nombrá den e asuntu di Banko Sentral. I gobièrnu di Sint Maarten tambe. Kon por ta Kòrsou, kon por ta posibel ku Kòrsou tin mas tantu porsentahe, pero nos tin mesun tantu komisarionan? Ke Tambe mester bai atendé e Rijkswet ei. Ku wòrdu atendé robes, no? Kompletamente robes, no? Unda bo a tende, ami tin sesenta i piku por shento, abo tin mas tiki, pero tòg na komisario nos tin igual. Den yun kaminda, den yun negoshi mi mira koe. Bo ta comprende mi? Si, keme en dado momento cosnan ta keda cana robes, cosnan ta keda cana robes, anto ta tapa e cosnan. Tin un cantidad di cos cu mi tin gana di mira un gobierno atende un dia. Ta p'esei trabou pa Corsou ke bai den gobierno. Tin cu atende cu e leynan di consenso. Bon, si bo ta sinta wak e mihó por un momento, no ta existi mihó momento. Momento ta abo como lider di pais ta creye. To abo ta duna kico bo ta bay atende. Mester atende asunto di e deficitnan den statuut. Awor ke gobierno actual tin netamente un houding di no, un ke mete. Minister president a contesta mi den sala den parlamento. Mas e pregunta riba e cosnan aki den presupuesto. El a contesta mi, nos tin cu wak, nos tin cu bay stap pa stap, anto bo atende tur cos pareu, no tin wak ki ora ta e momentonan adecua. Ma keda ketu pasobra ta su contestanan. Mi por comprende. Pero si ta mi persona ta na cabes mi ta bisa bo nos ta crea momento. Anto nos ta bay atende cosnan cu bo no por keda drag on drag on drag on ta mane cos cu loke bo ta bisando bo ta un chupamento pa keda bon cu Hulanda. Anto nos no ta papiando di keda bon of malu ku Hulanda pa pais Kòrsou. Nos ta papiando di un pais progresivo ku ke sali dilanti i atendé su kosnan. Mi ta bisa den kua konstelashon nos ta, sea si ta independiente, sea si ta outónomo den Reino, òf e ko ku nos tin den Reino, ke so ko ku nos tin den Reino awor no ta outónomo ku nos ta ke manera Aruba, bon? Òf bo ta provinsia, kua manera ku bo ta, bo tin ku atendé bo mes kosnan. Anto bo ta un paria bo pia. Anto esei nos no ta haciendo, nos ta nos ta coriendo pa responsabilidad door di door di simplemente bisa cu nada no ta momento, no ta momento, no ta momento, no. Porque ora bo tin acti actitud di evita di atende conflicto, no e conflicto ta verleng pa verleng, cambia ta bin cue bo bek. Anto mas awor ora mi mira cu gobierno, pueblo scucha bon, e gobierno aki, cu excepcion di Partido Nacional, su nan no tabata den picture, pero partido MFK a bati contra coho. Bati pisá. Despues ta nan mes a bisa bo, no, nan ta eens ku Coho do punto sero. Despues nan a bin ku otro un tipi Coho. Ta parlamento bai un homber di trabou pa Kòrsou, mi ta bis'é. A kana di patras mustra kon pa promé bes den historia nos por bai kontra un lei di kontra un lei di Rijkswet. Nan tabata, mi ta kòrda señor defuntu tabata bisa no, den tur prensa e tabata bisa no un por pasobra ta Komishon Sentral so ta bai, ta pregunta nos ta hasi pero ta Hulanda ta disidí. Anto ami a bin ku un novo. M'a bisa, Kiko ta stroba Parlamento di Kòrsou yama un reunion públiko riba e tópiko anto vota kontra? Nan di, No, koe no pasa nunka un por, e ta den, e ta den e reglanan, mi no a ntende, rumannan, nos ta outónomo tòg. Ban a kuminsá aktua komo outónomo den Reino. Anto e ora ei, mi ta tin ku kana di kanalnan di patras, no ta p'esei e ora ei esunnan di MFK stoi papia ku hende ta pregunta so por hasi, digo nan mi no ta bai bati bosan den prensa. Mi ke pa pais gana. M'a hala patras, Pa pais gana, mi no a bati nan den prensa, tiki tiki e koba i tape ora i nos a bai nos a reuni ku presidente di parlamento di Aruba, nos a reuni e tempo i despues ku e tempo e presidente di parlamento di Boneiru, señora Grisha, tabata na Sint Maarten ku kos a bai pega ora ku miembronan di Eerste Kamer ku Tweede Kamer a bin kere ku nan ta kla pa pasa e lei koho bisa ku ta kla, nos a bisa nan ku no, a bin ter un diskushon, emoshon nan a lanta, nan a haña baño awa friu pasobra nan por a kere ku parlamento kontra, so e tres parlamentonan a bisa no. Mi ta kòrda masha kos ta tin pa mi tambe so nan ta bisa koho manera ta no ami di full no anyway a bisa no awo ta straño ta parse awo ora e gobierno hulandes a aplica un strategia tempo mi ta kòrda den radio aki tambe mi a papia mi ta kòrda un meinta mi a bisa e strategia ta ku nan a kita for e ley di consenso bai ora ei articulo 38 inciso uno ku ta un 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 kon ta yama na papiamento atrobe. Akuerdo mutuo, ku ta e landspakket ku tin awoki riba mesa shona. E mesun landspakket di partido par te ta riba mesa aki. Anto nan a sak'é for dje koho, e no a bin via di lei di Reino, pero nan a kohe bèt den un koso. Areglo mutuo no ta algu entre pais, gobièrnu dje pais, gobièrnu di pais. Ba saka e parlamentonan afó, ba saka parlamento di Kòrsou afó, ba saka Tweede Kamer afó. Anto ba laga e landspakket para, anto ora e strategia a bira awor ban atendé di gobièrnu gobièrnu. Ki gobièrnu di Kòrsou a kabia hasi awor aki? Ku e landspakket ku tabata mará n'e koho, hink'é den presupuesto a ku a kabi pasa aki. Na ku e partié, partié, partié in ke den presupuesto bo anto nan ta referí den nan kontestanan tambe. Raad van Advies ta referí na esakinan tambe ku si no den landspakket punto kuater punto kuater punto un punto kiko. Anto e ora no bin bisa mi ku bosnan ta ta kontra promé tur e kòke anto awor ki bosan a kohe in ke ideanan anto bosan ta bati partido par. Bosan bai traha ku partido par numa no. Pasobra ta mesun kos bosan a hasi. Anto kon naki mi ke mendi pa no pasa presupuesto den tumba, so pueblo no sa, pueblo no ta komo ne ripara. Anto ami si komo miembro di parlamento tei pa papia e bèrdat pa hende sa ku ta esei a kaba di tuma luga. Anto mester ta transparente ku e pueblo tur momento si bisa nan te landspakket nos ta koinka den presupuesto. No batié promé, anto wak bon ta papia di dje, anto bo tin kei den bo miembronan bo djestres ta vota pro, anto ora e pueblo un sa. Por supuesto a pasa diferente puntonan, diferente discusionnan, mocionnan, algun a wòrdu pasa, algun a wòrdu rechasá. Nos ta ban to the future. Algun a empatá tambe, no lubidá no. Sí, sí. Ta tin e momento den presupuesto Anda di unda moshon. bo a keda. Sí, ta tin e momento ku MFK huntu ku KEM a sostené otro sera dies, di otro banda Nashonal a bòltu mesa bai sostené huntu ku par ku man forma dies. Ta p'esei mi a bisa mi no ta partisipá na asuntu di kompetensia arte i palabra. Mi a lanta, mi a bai, mi a sigui vòlg nan na radio, so ta mi trabou, mi gusta e kòki mes, mi gusta e mashopi mes, pero mi a vòlg nan na radio pasobra ami no ta bira yabi pa niun hende. Na mi ta bon kla, yu hende ta usa partido Trabou pa Kòrsou, no ta bira yabi pa niun hende. Nos semper ku nos tin nos ta hasi kos basá riba ideologia i pensamentu di nos partido. Anto ora nos ta vota kontra e e presupuesto, nos no a bai kontra dis pa ta kontra. Nos a bisa, anto mi ta ripití e palabranan, mi a bisa ku tende, Trabou pa Kòrsou no por sostené e presupuesto aki pa motibu ku no ta tur kos den dje nos no ta di akuerdo kuné. Pero si mi bai di akuerdo kuné, mi ta bisando e gobièrnu green light ku mi ta full eens ku bo maneho. Pasobra ora mi bai di akuerdo ku presupuesto, ta e maneho ku ta bai ariba den binti 24. Mi no ta full di akuerdo kuné, anto mi a motivá bisando ku ainda mi no ta mira e parti pa atendé e parti di pobresa, ainda mi no ta mira e parti pa trese e parti den enseñansa, e parti formashon di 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 kultural, e parti deporte, anto kambia e sistema di enseñansa ku no ta korekto. Aki aden, mi a bisa ku mester atendé ku enan di ònderstan manera mester ta. Dor ku mi no ta mira eseinan, anto mi no ta eens algun parti mas ku mi no ta eens ku e manera ku gobièrnu ta biba. Anto sigur e asuntu di enia, mi a bisa, nos tin ku stòp di manipulá asi komo si fuera ku presupuesto ta enia so. E reunion aki no ta di enia so. E reunion aki ta di presupuesto. So e miembronan di koalishon tur ta lanta bisa si, bo bo vota kontra di di enia enan di enia ke me a koe asi komo si fuera ku ta enia so e reunion ta. No, komo mi komo miembro di koalishon boso a mester lanta bisa boso gobierno nos te nos ta warda e reunion riba enia aki den pa boso a splika nos ke areglo boso a drenta ku enia. Nan no sa, yue no sa, ta ta papia di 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 un un regeling. Anto mi ta un bai di akuerdo ke koe ke mene awas te ainda no ta parlamento ta disidi ki direkshon pais tin ku bai no gobierno. Te ainda ami no lanta ta mira ku awas sierto ku mester kai djabou bai ariba awa ta kai djariba bai abou. Anto awor ki falta pa di miembro di parlamento falta di formashon ta buta ku awas sierto ta kayendo djabou bai ariba. Ai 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 un situacion sumamente fervelo. E pregunta ta let's go to the future. Um, Kòrsou falta pilarnan ekonómiko, señor Calmes, ora bo mira un presupuesto hopi krap, ta pasobra no ta tin boluntat polítiko di mandatario parlamentarnan pa a krea pilarnan ekonómiko pasobra banda di um, esnan di belasting. Pilar economico tiu ta sumamente importante na bo economia cu cada di gobierno ta mas belasting entre otro, mas cupo di trabou, mas perspectiva. E pregunta ta kico nos por haci of kico tin cu wordo haci pa por crece e GDP di e pais aki, pa carga e gastonan cu tin pa causa. Tin algun gastonan cu tur respet no se manda ta proyecto, anto bo yama proyecto bo sa caba cu hopi ta caba den den cosnan ilicito e banda administrativamente pero Di otro banda bo tin gastunan ku bo debe kumpli kuné. Bo tin debe di paga, bo tin salarionan di garantisa, bo tin servisio di duna na e komunidat. Na bo opinion komo miembro di parlamento, kiko ta e kosnan tokante pilar ekonómiko ku tin ku bini urgentemente pa hisa e GDP krea realmente e perspektiva, no persepshon, perspektiva real kaminda hende ta mira ke ta subi di un nivel di bida ei ke por tin un forsa di kumpra mas elevá, ke por tin un felisidat berdadero pasobra kuar bo sa kuantu hende ta kana kabesa bo kana nan sota pa abri bo kaminda. Osea, na mi kuminsá kontestá bo asina aki, mi ke tòg eduká e komunidat un parti mas. E presupuesto ku ta kuminsá wòrdu atendé den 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 fin òktober hopi bia ei, e ta wòrdu entregá na apertura aña parlamentario ku ta e di dos siman, e di dos djamars di sèptèmber. Gobernadó ta bin kuné, pero ta gobièrnu duna gobernadó. Gobernadó ta atendé. Pero e preparashon pa e presupuesto ei ta kuminsá. Fe kuminsamentu di aña, anto na fin di aprel tur tur ministerio mester a manda tur kos aden kaba. Anto fin di aprel ora e ta kla e a manda tur kos aden na final sèptèmber ta entrega goberadó. Kimen ta kaba, kimen patrona komprende ku un kos di riba man e ta ta un kos ta tuma luna, tuma tempu pa forma. Anto dikon mi ta splika pueblo esaki? Sorry pa bo pregunta mi ta. Pa puntra mi kiko nos mester hasi pa krese GDP di e pais aki. Anto mi ke mustra pueblo ku ta asina tantu tempu tin, asina tantu luna adelantá tin pa traha riba e plannan, anto tòg no ta asina. Anto pa mi kontestá bo awor, nos ta un pais chikitu. Nos pais chikitu ku nos posishon geográfiko ta na benefisio di nos sigur sigur. Banda di esei nos ta hendenan multifunshonal, multitalentoso, pero ainda nos no ta trahando riba e parti ku nos ta hasi mas mihó uso di nos hendenan su talento. Ku nan tin e mentalidat di si mi no por hasi esaki mi ta hasi esaya. Kiko nos mester hasi? Mi ta bai bisa bo un kos. Un dje promé kosnan ku Trabou Kòrsou semper a bisa ku mester hasi pa krese nos GDP ta traha riba bo ekonomia interno, despues traha riba esun eksterno. Ki mi ke men ku interno? Un dje kosnan básiko ku ta sòru pa bo tin un mihó produkshon, so GDP bo ta subi bo produkshon. Ta kuminda. Tin skarsedat di kuminda na mundu. Mi ta keda bisita ku plaka di pueblo, mi ta bai Parlatino, ku plaka di pueblo, a World Health Organization ta manda yama mi kada bes, so mi ta den Komishon di Agrikultura, Krio, Bes i Peska. Ta ku plaka di pueblo, mi ta ya mi ta bai kada bes pa atende ora ku ku e otro organisashon FAO manda yama reunion urgente kada bes, ta bèla ta bèla, mi sa mañana bo tin ku bai, so problema na mundu. Anto, nan ta bisa bo ku no tin kuminda. Kuminda ta kabando na mundu. Ta p'esei den den supermarket pueblo kada bes bo ta mira ku tin yen koko bo no ta haña bèk òf ku bo haña ta un otro marka ku bo no por ni lesa e kosnan. Bo ta buska e produkto bo no ta hañ'é. Anto ku si, si nos kuminsá produsí kuminda akinanan, garantisá seguridat di kuminda ta garantisá ku bo tin kuminda. Di dos, kuminda di kalidat koko no ta iyektá ku yen ko, pasobra e kuminda ta orgániko. Bo comprende? Pa cuida bo malesa, so si no e ta cay riba bo fondo di SVB men Dios ke. Den forma di cooperativa, ta pasobra nos ta keda traha riba nos ley cooperativa, nos ta kere den cooperativa, so ta el a resulta na Europa, e nan ta gusta cu di Hulanda, ala Hulanda, na Hulanda ta asina ta bay shona. Dicon nos ta imita esey si? Dicon Hulanda ta propone esey na nos di den e landspakket? Ha? Dicon Hulanda ta bin ke con ay di landspakket pa nos den coho? Dicon bin un cos asina den coho? Pasobra esei ta kumininan pa nos, no. Ora bo produsí bo kuminda, no, bo sa kuantu hende ta haña trabou? Masha hopi hende mes. Tur hende ora nan haña trabou, bo komo di produkshon, bo GDP a krese, e nan ta invertí den bo fondo di SVB, ku bo AOV por subi, e nan ta invertí den bo fondo di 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 SVB tambe ku bo ku bo kuido no ta na peligro, bo no tin ku keda paga receptregeling mas. Un florin awor aki tin ora tin paga mas dies florin. Pueblo ta komprende mas kon e kos ta. Bo kaidat, esei ta unu ke ben atraves di krio di bestia, atraves di produsí kuminda, so nos por produsí hopi kos aki nan, no? Laga nos ta sinsero, no ta aki nos ta ta katibu, no ta katibu nos ta ta produsí tur kos aki nan, ta ke a pasa awor? Anto pero solamente awendia den forma moderno si no, unu, bo no ta katibu, di dos, tin diferente manera, aquaponics, hydroponics, tur e ponics nan. Pa berdura ku fruta, pero tin bestia tambe, galiña, webu, porko. Porko, no papia mes di porko ta un industria grandi ku nos mester eksportá. Tin petishon pa karni porko rònt mundu. E ta e ta karni mas malu si, pero nos ta eksport'é, laga nan kom'é afó. Anto bo di mes bo tin bo parti di bo kabritu, bo kos, bo pida nan, bo por kuminsá ku baka tambe si. Paso tiene ta hasi baka na Kòrsou aki. Kèn, pero si bo bai hasié riba industria, na nivel di industria, kooperativa na nivel di industria, mi ta papia di abo den bo kas, abo den bo patrai kas, esei ta bon. Otro un parti ku nos por subi ta ku mi a pidi laga nos hasi investigashon riba nos yerbanan. Foi den pandemia mi di tende eshonan. Si nos hasi un investigashon kuantu kos bon nos yerbanan ta sirbi p'e, bo por us'é, traha remedi, bo por eksport'é na mundo awor ki na remedi natural a kuminsá dominá. Anto ri nos tin ku probechá dje echo ku mondi ta duna nos yen yerba kinan por nada. Ku nos ta hasi, nos ta kweek nan, wak kuantu solushon nan ta trese kos p'e bende nan pafó. Laga nos bai awor riba e parti su mi ta riba bo pregunta mi ta ki nos no hasi pa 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 krese e e GDP pero tambe trabou no trabou si nos trabou pa Kòrsou no. Nos a pèrdè un chèns ku refineria. Nos a pèrdè un chèns ora ku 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 loke nos trabou Kòrsou trese Grupo Santa Fe un ta tin mester un ta tin miedu di sankshon di Venezuela di nada so ta tin petroleo ku sèn ku tur kos sin ta mishi ku e parti di Venezuela ata awor atrobe nos ta den problema so tin sankshon ta bin atrobe. Pero esei a bai kaba. Teknologia, e parti teknologiko nos por eksportá. Mi ta kòrda na Hulanda mi a bai bishitá ADM, ADMSL. Nan a batí mi komo un bai un reunion, un reunion ku nan a bai pèrdè tempu pa diskutí riba matrimonio mesun sekso. Ami ta interesá den koi. Anto ami a bai kompania grandi ku ta eksportá chepa rònt mundu no. Anto Kon bo mira kon nos por forma nos hendenan pa hasi trabounan akinan pero nan ta eksportá e trabou pa via di internet. Ke nan ta traha akinan pa kompanianan eksterno. E mundu e loke IA ta tresiendo awor aki sigur. Mi papia di IA mesora mi ta kòrda riba nos presidente nobo Jonathan Seymour. Anto ori sigur tin chèns pa e hendenan ta sinti akinan kobra dòler ku kobra euro. Ata kompanianan aki nan ta buska hende djafó pa traha dje mesun sistema, lo dikon nos un ta hasi el'e. Pero nos tin ku forma nos hendenan den e direkshonnan ei sí. Awor ke muchanan ke ta bai ta studia pa kon nan ku tin trabou p'e mañan ku Dios ke. Teknologia ta bisa bo ku ta bai tin mester mas sekretaria ku kon nan mas, pero ke ta bai nos muchanan ta siña p'e kosnan. Kaminda nos ta laga nos muchanan siña pa sin futuro, anto nos ta buta 30 miyon riba nan kabe ku nan dun paga di di enia, kaminda e kos no ta perspektiva. Ta p'esei e pueblo ta fiesta tantu asina awor, si e pueblo mira kaba ku tin futuro p'e kaminda laga e disfruta mientras e por. Pasobra ta pobresa ta bini. Kon mas nos por sigui drecha nos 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 GDP anto krese pone hende na trabou? E parti di konstrukshon ei ku no ta bai stòp. Awor aki ku e parti sigur si nos wak futuro e tereno di mal awor bende ku e banko Vida Nova pa riba ya ta explota ta explotando bai explota e area ei pasobra e area ku awor bende ta netamente e area ku por construi. Mi ta kere tin un yamada por ta lo bo ke koe laga nos tende. Oyente felis mainta bon bini den programa nos ke sa. Señores bon dia. Felis mainta caballero. Pregunta, Minister di Finanzas a pordona Macha hopi fabrica miyones. Laatst aki m'a mira un lista di diesinku compania tin di nan ta NV di gobierno cu a exonera, a pordona, laga mi yam'e pordona. Awor no, m'a yeye cu Don Pe di Traiserunan ey cu debe belasting 3000 cu no por paga pasobra tur nan cen di pensioen ta bay na remedi ku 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 kuminda no te ku te ku no ta ni sobra ta ki dia nan tambe ta haña eksonerashon pasobra aparentemente ta e bon amigunan te ariba nan ku tin ku por paga ta nan so mi ta mira ta hañando eksonerashon awor ki señor Calmes ta pensa di esei mi ta skucha mi ta bolbe yama. Bon bon oyente danki. Sí meneer. Na mi disa haci un coreccion, por ta meneer no haña e informacion pero e pregunta ta hopi bon. Den e exoneracion meneer ta tur hende haña, ke men tur tur hende, tur ciudadano a haña, anto ke men di Mayeye, Don Pe, Pedro di di Barber tur a haña exoneracion. Pero dikon e dikon nos no hende na manera nos no ta sintié ku nos ta haña exoneracion meneer? Pasobra mayoria bia ta net nos no ta debe nada. Ta nos a ta bon pagadó. Anto si nos ta debe mes ta sinku shen florin, mil florin. Pero enan ta, p'esei mi ta haña bon e pregunta pasobra einan tambe ta tin un persepshon i manipulashon di komunidat. A bin bende pueblo ku a eksonerá tur hende for impuesto. Pero no ta bèrdat. Pasobra enan ku ku a sinti ku a wòrdu pordoná ta manera manera bisa e lista ta e kompanianan, komersiantenan grandi ta nan ta debe miyones. Meneer, bo ta kere ami ku bo aki tin maki debe miyon? Si ami ku bo debe miyon ta lastra, nan ta lastra nos deurwaarder na bo kas, preshon riba bo, deurwaarder, karta di deurwaarder ta keda bini tòg? Ke men di kon por ta posibel ku deurwaarder keda bini pa mi siendo e kompanianan tur eseinan e minister di finansa aktual a juist eksonerá nan? Anto tin mas kaminda ku tin manipulashon ta tuma lugá. Na mi tuma e yamada aki mi ta sigui splika meneer si meneer ta bai yama bèk tambe lo Oyente bisa. felizmente bon meneer nos ke sa. Sí, señor Calmes, ta mi mes a yama atrobe. Bon, meneer. Mi sa, mi sa cu nos tambe a worde exonerá, pero ta manera bo ta bisa ta juist nos, pa miedu, pa temor, pasobra manera nos debe un florin nan ta manda aanmaning, ta juist nos ta curi bay paga. Ke men eigenlijk nos no debe. Ami ta puntra mi mes, awel, ban cuminsa cu un clean slate nu. Pordoná tur hende te cu awor aki. Anto, eenmaal cu bo a pordoná bo very good friendnan, cu bo hendenan, Pordoná nos tur. Anto e rei tur e ta kuminsá na un clean slate, anto nos nos sa ku ok, pa nos tur ba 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 tene kuenta kuné. Pero Carlos, e kos aki no, e ta mustra manera simpel, pero e no ta simpel. No, E ta korekto. gewoon, wak, bo ora ora un hende ta pober òf bashino, e persepshon ei niun hende no mester hinke den su kabes. Ora e tende ba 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 pordoná, i es mas yo mi mi ta puntra mi mes no, Ba pordoná very good friend ku famia no. Kuantu ba pordoná bo mes? Pa mi esei ta e pregunta mayó. Kuantu ba pordoná bo mes? Pasobra bo tin negoshi. A bisi a play den ku kiko ku ton ku bo. Kuantu ba pordoná bo mes? Te men ora ora ku bo pordoná e grandinan no, ami maske kon ku bo bisa kon ku bo bisa mi kon ku bo bir'é, den mi mente tin ku ta bo amigunan ba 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 pordoná. Por ta bon konsé niun. Pa mi den mi mente tin ku ta bo mes bo pordoná. Por ta bon pordoná bo mes. Pa mi den mi mente mi tin ku ta bo very good friend nan bo pordoná ku tin ke men. Anto ami bo ta susta kada sinku minüt ku deurwaarde pone mi kuri fia na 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 e e bankonan ku ta fia strangulá bei. Anto djis pa mi pa mi stop di haña aanmaning ku tipikonan asina ke men e e e e kos no ta ku E ta òf e no ta. E kos ta ku e persepshon ku e hende ta haña den su, e mayeya ku Don Pe ta haña den su kabes, asina ku e tende algu ku ba pordoná. Bo ta komprendé, señor Calmes? Mi ta sigui skucha. Sí, meneer. Mi ta haña meneer ta mira e hopi bon, pasobra einan bo ta mira ku tin hendenan den komunidat ku ta lanta for e soño ku nan sí ta mira. Pasobra un ta meneer meneer ta bisa ku Meneer ta sinti of mira, meneer ta berdad asina e ta. No ta sintimente ta. Anto pero a bende como si fuera cu no a exonera ta masha bon cos. Bo a exonera bo very good friends nan. Miyones, anto awor bo ke pa pueblo si paga 30 miyon aki banda pa enia cual ta un cos priva, no un compania priva. Siendo cu bo mester a sigui cobra ene nai pa e ora bo por cubri enia. Esey ta uno. Di dos, awor aki. E minister Finanzas a bin ku un asuntu di mennan ku minimo loon ke esei nan ta paga e 35 florin di shushi. Siendo ku nos a bisa ku no, trabou por ta bisa bo nos ta haña ku e no mester paga pa shushi at all, so nos ta bisa kombertí shushi den energia pa e produsí koriente. Ke men shushi tin un balor. Awor en bes di nan hasi esei nan ta bin no, hendenan ku mini malon ku understand, awor mi no ta kontra so e ta zona dushi den bo rea no meneer, e ta zona dushi ku ah no ami si mi mini malon si mi understand mi tin ku paga 35 florin shushi mas. Kaminda mi tin tres aña sigui den presupuesto inkluso e presupuesto ultimo aki ta bisa minister ba keda di bini paso ba keda di ba e sèn bèk paso bo di Aqualectra ta kobra te nan ta paga e gobierno prome a sier 35 kual mi ta kontra. Despues awor aki e gobierno Minister di no, e mes ta kuminsá kobra, el a kita e fè kolèks pa tur hende por paga. Si tur hende paga, ke mende ora si no mes keda 35, e tin ku baha bèk bai 20, òf si kosto di bida subi mi ta komprendé bo ta siña 25. Awor ta bin ku un maneho deskriminatorio, no ta ami ta bisa, ta nos areglo di estado ta regla esei, fulan si fulan no, mi ta bisa no, tur hende mester por paga gradualmente, por ta e minimum loon ta paga dies florin. E parlamentario ta paga 40 florin. Anto ora bo ta siña ami bin fo'i un mundu kaminda den scouting e duim ta sostené e pink, esun mas fuerte ta sostené esun mas swak. Pero si un hende no ta paga etòl, anto e ta soba dje, nos no ta eduká hende kon ta atendé ku shushi. Ke ora ami tin ke tira shushi abou, anto ami tin ku paga, anto esun ku ta paga si ta bisa bo no piki, anto e ta bira un problema. Ke men tur e tin ku karga gradualmente. Pero pa trabou pa Kòrsou e punto ta si ku eigenlijk. Niun hende no no mester paga shushi pasobra e shushi na landfill ei ku ta bai ei, si bo kombertí shushi den energia e ta produsí e mañana ta bira un balor pero bo por bai tambe parti di resiklá. Mi tin hopi rato ta bisa nos ta atendé robes ku shushi aki na nan. Mesun kos ku tin e asuntu di minister keda sin publiká e lei di OZB. Tur tur bia mi ta puntr'é, e bira menti rònt pa e kontestá. Pero awor ke mi bisa bo, anto tin un maneho ku e e penshonadonan ku no ta paga 12.000, mas ku 12.000 pa aña, ku no tin un entrada mas altu ku 12.000 pa aña, e ke eksonerá nan di OZB. Keme atrobe bo ta mira ta kosnan popular pa haña voto for for di e e grupo ei, pero no ta solushon duradero a largo plaso pa e realidat. So parlamento pasa un lei. Anto bo ta bisa mi, no, ta minister president. El a kuminsá laba man na otro minister presidente ku publiká e lei. Echo ta ku bo ta mira atrobe ku awaseru ta kayendo djabou bai ariba ku e parlamento aki. Ta p'esei mi no ta partisipá na e tipo di kosnan ku mi ta yama shownan aki, siendo ku den e lei di OZB ku mester wòrdu publiká ta tur hende ta haña un alivio, no un grupo so ku ta kobra ménos ku 12.000, tur hende pasobra no ta mi pensamentu, ta rapòrtnan di ser. I Raad van Advies den e Parlamento no di esaki ni esun prome ke esaki, esun mas prome ke esaki ku a pasa e lei na 2014 a bisa ku tin kosnan ku no ta bon ku ta kobrando hendenan di mas, unfair. Kaya bo no ta respeta ni e organonan di estado independiente ku ta bisando bo ku tin ke raportnan ta indiká ku e lei no a pasa bon tempu di temporada di jardim. Dis pa kumpli ku landsluitende begroting. E parlamento promé ya, promé ku esun ku promé ku esaki tambe a bin ku kambio, ami ta ta den esun promé, nos a kambi'é, so ideanan asta gruponan di scouting ku tin problema ku mester paga tereno, gruponan di fut deporte ku tur eseinan, gruponan di arte, tur ta haña nan eksonerashonnan den sierto sistema, pero no, ta bin ku kos diskriminatorio pa sep trese separashon den e pueblo. Oyente bon dia, bon bini den e programa Nos Ke Sa. Bon dia, mi ker a informa esaki no meneer Calmes. Bon dia Tur ora señora. ora aki tambe over si nan ta papia di subida di AOV. Kiko bo tende? Si pe nan ku tin un AOV so. Tur kos ta kai pa nan. Pero mi tin un AOV di di 862. Mi tin un pida a seka ku mi a traha kasi 40 aña, pero en ta hopi, ta 300 i piko e ta di enia. Pero ki ora ku bo tende pa e nan ku ta kobra un penshon so tiende ta biba den un kas ku hopi yu ku trabou ku kos ta keda ku te señora i so ta kobra un penshun tur hende ta ta skapa di tur sorti kosa. Awor ki ki ora ku minister bisa ku ta bai ta bai duna hendenan algu e nan ku ta kobra un penshun so pero bo tin ku bai wak bisa ok Tiende tin un penshun so di ocho seis dos, un hende don i banko tambe tin un penshun di kuater sinku seis mil huntu kuné. Pero nos pobersitu aki tin 862 un penshun ku nos a traha, masha tiki mes señor e ta, 300, 200. E kos ei tambe minister mester wak, bai wak bisa ok, hendenan ku tin te ku 800 florin, te ku 1000 florin, te ku 500, Tambe ta kai den e grupo ku ta un penshun so. Tur hende di un penshun so, un penshun so, un penshun so nan ta haña kiko? Nan haña shen florin. En ta, en ta korekto? Danki. Danki tambe na bo oyente ku a yama den e programa aki. Nos tin ku bisa bo ku tambe ayera tabata un otro un dia ku nos a trata tópiko aki, señor Calmes. E kos aki ta un diskrepansia sin presedente. Ora bo tin un maneho no no ta no ta den un maneho responsabel no ta pas pa bo bin ku e tipo di diskrepansianan loko aki. Pasobra bo tin un minimum bestaansloon pa un hende di 2500 florin, pero pasobra el a trae a banda un chipi chipi el a biba asta bou bou di nivel den su tempu pa e por a spara un 200 elo pa e hañ'é aki tantu aña ku ora bira penshonado ta paso e tene bo ta straf'é. Dale ku 30%, dale ku 15%, batié ku enta e 169 florin. E kon aki no por. Anto ta anto pa colmo pasobra el a traha e abandon cu extra, bo no so tin cu cambia ley no. Bo den ley bo no ke dune e chens, pasobra ki ta pasa e forma ke ta awo aki, e hende ta nog te betalen. Bij te betalen. Paso e tu entrada djaya banda. Anto ora den pu den belasting significa cu ta caba nan ta caba cu ne. Ke men el a traha esei eigenlijk por nada el a spara un co extra ya banda banda di su ouwe vento. E señora mi mira e señora. Señora mi sa e ta hopi tristo. E coy nan loke mi ta splica hende cu ta e hende mes ta entrada pa su cas. E tin dos tres yu ke el a haña cu felicidad pensando cu un dia awor e traha duro traha bon e ta bay tin su bon pension. A resulta awor cu e no ta asina, pasobra gobiernonan di turno, no e gobierno aki so, mi ke ta realistico si, gobierno di turno no a indexa, ke men no a subi e e e e e AOV segun costo di bida, Anto esei a buta awor ku e ta sinta einan ku su dos tres yunan ku tampoko no ta yando trabou manera mester ta su gobièrnu no sòru p'esei pasobra awor bo ta kai bon tambe ku nos hasi pa ekspandé GDP bo no ta mirando plan riba esei nan tur hende ta stens riba turismo so. Anto ora dado momento no tin entrada economicamente ku pobresa pobresa anto mi ta mira ku si si subi ku shen florin e AOV ta bira 45 miyon extra riba presupuesto shon nan 45 miyon riba presupuesto ta nada nada nan a bisa boso flet flet den gobierno nos ta papia di miyones masha normal ta di 45 miyon ta nada nada pero bo ta mira ku no tin e plan anto pueblo nan a bisa bo un kos no laga nan gaña boso e AOV no. El a bira un diskushon ora ku partidonan di oposishon a kuminsá hasi fafel kuné den presupuesto den siman den kabamento di tumba. Pero bosan sa kiko skibi den e presupuesto? Ami ta pidi bosan ala rosea, tene man na bosan kurason, so mi ta bisa bosan. E ta skirbi ku gobièrnu no ta bai subi AOV. Anto ta riba e koi Raad van Advies, Konseho di Konsulta ei, a bisa nan ku ta diskriminatorio loke ku nan ta regla kos pa e eni asi keda sin adaptá pa e nan di AOV. No ta ami, no ta mi pensamentu, ta den rapòrt. E den rapòrt di bo instansha independiente ku ta hasi e pa duna konseho riba e kosnan aki. Anto e hendenan no por biba mas. Anto gobièrnu ta motivá tambe, gobièrnu, minister di finansas ta motivá bisando ku no pasobra segun e index, segun e e. E kalkulashon di di SVB, e e loke nan ta usa pa kalkulá indexering ta kuadra bon bon. Nunka bo bida, kosto di bida a subi masha hopi mes. Ni maske bo buta shen florin riba e AOV tampoko e no ta yega. Ta mesun kos einan di onderstand. Anto ora mi ta mira kon sèn ta bai pa yen otro kos, yen fundashon di amigu ku amiganan no. Ta asina e ta ashonan. E gobièrnu aki no ta otro fecha gobièrnu promé. Koe di family and friends. E no ta otro. Ke mera nos tin un rol. Ni e no por ta otro tampoco. So e hecho ta ku rond mundo asina ta bai, ta family and friends ta esnan ku ta haña e kosnan. Ami ta bai gaña yu hende bai un rol di señorita. Riba mi frente aki nan ta pastor o pol ta ta politico o polis. Nunca un dia nan ta trata di pastor. Ami primitivo for ta pa mi ta bira pastor. Ami keda bon kla ta asina ta bai, ta asina ta wòrdu atendé. Pero mi mira kon e sènnan ta bai anto mi no ta mira resultado. Yen fundashon ta gaña miyones. Pero bo ta ni mira e resultadonan, anto bo ta bisando mi ku no tin sèn pa hende di ònderstaan, no tin sèn pa hende di AOV. E penshonado ta piká. Ta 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 riba e echo di e loke nan ku bo a puntra mi awor di e GDP, manda bo un par di pilá ku nos mester traha riba dje ekonómiko. Ainda mi papia ku bo dje pilá ekonómiko di deporte tambe. Ora ku e nan di ònderstaan, nos ke pa nan entrada drecha, e mil un shen ku nos a bisa nos ta pará riba dje ketu bai, pueblo bo sa laga nan gaña bosan, ami ta mira ke sèn tei, a mustra bosan kuada bes a base di rapòrt kon 300 miyon florin kada bes mas o ménos ta bai dispidí, anto ku gobièrnu ta gasta sin duna kuenta i rason segun rapòrt di Kontrolaria General, atrobe no ta ami, no ta mi pensamentu, no ta mi opinion. Ta bo bisa mi ku tin sèn pueblo, mi ke bisa ta ora di pa bo son tin sèn pueblo. A ora di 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 nan hende nan si tin sèn. Mesun kos ke meneer ku a yama awor ei. A ta kuantu ta kuantu sèn mañeña ta debe? Kuantu sèn Pedro di Barba ta debe? Kuantu kuantu sèn am Juan P di trai P di Traiseru ta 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 debe? Kasi nada. Anto ora bo tin ku komprondé ku nos tin ku sali for di for di asuntu di Tur e ta fiesta hunga rol tin un grupo riba Facebook ta defende tur ko robea awaki tur ko segun nan ta nan ta Kòrsou so nan Facebook no ta un par hende ta usa e koi te mayoria ta usa so nan tin semper paga ni e internet pa keda usa pero tin un realidad tin un tin un un mayor silencioso dje pueblo kifo nan e sale majority ku si ke tu bai ta den nan pobresa ke tu bai fi luna nun konta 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 wak ku nan ta hasi hasi yega un tin anto e no ta yegando anto e ta refleha dje banda tambe ku ta p'esei hopi hende a kuminsá pasa droga bek hoki ta wabi korant bo ta mira wabi korant bo ta mira e kasonan den korte ta notisia ta mas manera den añanan 2000 2003 2004 ku tur kos ta ta breaking news pero normal. Tin, ke tu bai ta kon bin ku tu bai anda ku e lancha ta bin ku droga Kòrsou. Si ko ta bon e nan ta bin ke nan kurpa den risiko i tòg ku nan por wòrdu matá, ku nan por muri, ku tur e konsekuenshanan ku tin pa nan tòg. Bèla ka nos ta realístiko si. Anto nos mester biba ku e realidat ei. Ami ke mira un Kòrsou progresivo mes. Mi ke mira un Kòrsou kaminda ku nos ta kuminsá buta e e sein plachi number ei bot'é bèk kaminda mester ta pa no drecha nos kayanan. E e e e e kobradó a understand, bo tin ku splik'é ku bo no ta bin kobra 1100 pa siempre bo bida. Nos tin kabo den un programa, nos ta manda bo skol obligatorio, enseñansa, formashon, opleiding i kurso, son tur kos ta kurso so, pa bo bai traha den e funshonnan den agrikultura, krio, bes i peska, industria ku nos ta bin den e parti di artificial intelligence ei ku nos ta bai forma bo, krea bo, so nos ke bo bai gana mas ku 1100. Nos ke bai gana muchu mas, no ta 1100 bo ta bai den bo man kla tampoko. Bo tin ku, nos ta reparti e kosnan pa bo siña bo kon ta usa e sèn. Den ta kuer ku Aqualectra pa usa. Bo hende ta yama mi ke tu bai nan, nan tin areglo pero nan por kumpli ke areglo di Aqualectra ku tur esei nan, so nan no tin entrada. Nan no tin entrada, anto anto un punto ku tin ku atendé tambe ta wak esun ku gusta o laga shon nan. E ko'i kuenta i e estrañero ta bin traki nan pa prijs mas abou riba merkado anto sorba nos e ta haña trabou tin ku atendele. Anto kon ta atendele hopi fásil. Hopi hopi fásil. Un punto di telefòn bo ta buta pa hende bèl. Bèl denunsiá unda tin estrañero ta traha anto ku nan no tin e vergunnan nesesario tin ke a kohe nan anto but esun ku a traha ku nan. Anto e asuntu dje kos ei e lei ke ta pega entre Ministerio di Hustisia ku Ministerio di SOAW. Anto e straño ta parse ku awor aki ni señor Larmonie ni señor Hato no a koe sigui kanda kuné dje gobièrnu anterior, ku tambe a tarda kuné. Na Boneiru el a tuma lugá kaba. Nos por copy paste koe buta aki nan anto sigui hasiel. Pero awor, señor Carlos, riba e punto ei ku bo ta menshoná, algun ta boga pa hasta werkboek bèk atrobe. Den nan punto ku uno, echo ku bo tin registrá, Dos, e ta e obligá di paga e priminan. Anto tres, automática bo ta mira e e belastingnan tambe ora ta den kas di gobierno. Kisa mi. Hendenan ku ta papia di werkboek no. Mi no ta kontra e idea, pero bo sa kiko nan a bin kuné awor? Pasobra hopi nan ta karga e pensamentu ku e estranhero ilegal tin ku haña tur derecho awor. Anto wak e koi bon. Estranhero ilegal no ta kumini mi pais. Awor nan ke mende si bo laga keda ilegal no kumini bo tampoko. Pero no! No! Mi tin ku regla pa mi hendenan prome. Kaba nos por wak ku di werkboek pa e otronan. Nos kuidou ki nos ta bezig kuné. Nos kuidou. Pasobra nan argumento ta e ora ei te hende ilegal no por yega na un werkboek. E tin ku bai ficha aki. Pasobra automaticamente ora ei e no por haña SVB tampoco. Pasobra awor aki tin un un nos no sa ken ken ta e kabel uno ku nan ta haña No SVB rabia, tòg mi ta un manera. poko egoista awor aki pero pa mi hendenan. Nos tin ku siña wak pa nos promé. Na Hulanda no mi ta bolbe ripití et aki nan tambe ta un chika mi tin ku bis'é. Wilders a gana elekshon no pasobra el a bai wak pa su hendenan. Pa su makamanan el a bai wak. Awor aki tin un problema na Merka ya ku Trump pasobra e ta wak pa su hendenan. Nos ta wak ki ta pasa ku ku Obama su señora awor aki ku ku posiblemente tin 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 vershonnan ku e lo ta bini pero nos no sa ainda. Pero na na Salvador, Salvador Bukele a bolbe lastra. Pasobra ta wak pa su hendenan promé un ratu. No kada pais tin ku wak pa nan hendenan promé. Despues tur sobrá ta wèlkòm. Ke men esun ku kier rabia ku bo, bo rabia ku mi pasobra mi ta wak pa mi hendenan promé. Babia aki nan mi buska mihó bida, great. Pero nos tin nos propio problemanan ku nos tur atendé promé. Si no, si nos ku nan ta atendé e señora ku e meneer ta bel mi awor i mustra mi papia ku dje situashon ku nan ta den tòg. Mi telefòn e no por ta bel mi tur dia dje situashon ku nan ta den tòg. Nos tin ku atendé nos kosnan pa nos hendenan promé. Mi por sende lus na kaya anto laga kas suku tòg. Ke men esei si sorry no bin papia mi nechi yuende no bin dreche no tin yun no ta interesa mi at all mi no ta contra estrahero bin akinan como turista anto nos ta na be trato di turismo si bo ke bin akinan pa ingresa biba akinanan nos tin nos exigencianan mescos cu tur pais tin. Pasobra ami ta mira ku un yu Kòrsou ta bai un otro pais kaminda nan ta trat'é den felpa ke ta kana ilegal riba e pais. Tur regla su konosí, no nan ta deport'é komo siudadano hulandes bot'é pafó. Ke bai laga nos ser sinsero si. Òf si si e maneho ta ku akinan gobierno den plats pa tur pais bisa nos anto no. Ora e yu Kòrsou ku ke bringa pa e pais bisa ban biba klein Kòrsou laga Kòrsou pende nan ku ke bin hasi manera nan ke. Pasobra e kos ta afektando nos. E tramento di boy prijs dor yen stranhero ei anto ku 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 e sèn ta wòrdu mandá afó por sierto no aki nanan anto ora ki nos tin ku hasi? E ta afektá. Esei tambe ta yuda krese nos nos pobresa no. Anto tin hende ta kontribuí ku esei pasobra nan ta paga boy prijs. Anto ami ta sali kabe pega un bloki, si ta 14 florin por ora mi ta kobra, mi ta sali kabe pega bloki pa shete elu pasobra tin un gai banda ta kobra mi shete elu ku un ta djaki. E kos nan ta regla den lei kuantu tin ku paga. Ora si no paki nos tin lei anto? Paki tin imigrashon e ora anto? Gobièrnu ta pagando un par di miembro di imigrashon sen riba presupuesto pa hasi e trabou awo. Si nos taña ku no ku no tin mester, ora e manda e na imigrashon kas. Nos no tin mester imigrashon. Pero ora bo a krea otro pobresa atrobe. Ora bo no tin kòntròl na grens tòg? Tampoko. Ke mei nos no no mi mi ta mi mi ta komprondé. Hende ta gusta bin ku ko tin ora dis pa pasa mei mei tur atrobe pa no atendé e problema. Minister Hustisia ta kanda bai nan ilegal ta drenta pero kanda bai bin mi ta mira un akshon pa pa kue nan mannan for dje pais aki. Bo ta mira un akshon relampago pa piki indokumentadonan ilegal ku oke awendia depende komo yama nan nan meti e trabia tende kishonan basta di pleita riba ku e kèns no kue nan buta pafó. Ki ora Minister Hustisia ta buta akshon relampago pa kue nan sera nan den par di container de do tres dia manda nan na lugá. Pasobra esta ora nan ta wòrdu deportá nan ta gastu pa nos, boso nan sa esei? Pasobra e sèn ku ta paga pa bai ta nos sèn nan mi ta polis ma traha yu mi konta mi mi sa bon bon ku e ta bai. Ta yu Kòrsou ta paga sèn pa nan bai for djaki. Un ta hende djafó ta manda e sèn ku nan a manda afó pa nan famianan ta bin bèk aki nan kumpra pasashi. Ta mei tin do tres yu yu i mama ta keda sin kome kinan no ora ku nos ta deportá hendenan. Manda avion militar bin piki nan bai bana na Venezuela, bai bana na Colombia, esun ta ilegal, bai bana na Jamaica, bai bana na Haiti, bai bana na Ecuador. Y yega na e parti final, señor Carlos, ki ta bo ultimo palabranan riba e mente? Bon, en bes di keda usa nos militarnan pa controla e pueblo, si cu mi manda carta Petro be. E hobennan di Curmel pa kontrolá pueblo, mi sa ku ki outoridat, buta nan na kosta zùit i nan nan drumi anochi den mondi pa wak ora ilegal ku droga ta drenta no. Ku vizir, ku arma, ku e jeep grandi nan, e kobra nan, tòg? Ku yudansa dje radarnan ku tin, anto ku yudansa dje kameranan grandi ku tin na kosta, por ekipá nan ku dron. Anto e renan ta stoi subi nos kosta dje forma ei. Mi ke mira un akshon pa stòp e kos ei. Malesa tambe ta drentando via dje nanan. Mi ultimo palabra ta, nos tin ku kuminsá wak ku nos ta vota pa hendenan ku di bèrdat a movilisá den e pais aki òf pa hendenan ku ta populismo, hasi bunita. Ah, a ta un koki. Sorry, den final. Ah, kada ken mester kinan ta hasi den politica, no? Pero e koko a bini wòrdu bisa awoki ku ta un minister so, minister finansas. Te so ta kana den pueblo, e so ta baila disfruta ku pueblo. Ta mira ta un grupo atrobe ta papia kos. Ta mentira grandi. Tur tempu tur parlamentario i ministernan a baila ku pueblo. Ta bai mas leu ainda, ta ta hasta ricibi critica. Mi ta kòrda a critica mi ora ku na Jamaica mi a baila. Mi a bai algu pa trabou anto mi a baila. A bati mi lastra mi den prensa kinan. Ami ku Ana Maria a baila na apertura aña parlamentario ora ku señor Menky Royer a baila ku Giselle. Nan a bati nos lastra nos. Nos ta baila kos di nos kultura mi ta kòrda, un baile folkloriko. Bon, nos tambe ta bai semper den den grupo den karnaval, grupo CU. Ke mende bo ta mira ku tin un grupo riba pagina sosial ta hasi komo si fuera tur kos ta bon, ku ta promé bia ku nan ta pasa ta bèrdat. Ke mi ke bisa kesei? Si ta asina nos ta bai vota, si ta riba kon aki nos ta bai vota, no riba e realidat ku mi trese lanti ku rapòrtnan ta sostené mi mi vershonnan, sa ku na 2025 ora nos vota asina, nos ta bai pasa kuater aña di pobresa mas. Pueblo ta den bo man pa laga sa. Si ta persepshon bo ta laga dominá bo, no bo tambe pa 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 paso bo ke ta eens ku un grupo chikí ku ta hasi manera te esun mas grandi. Bo ta keda bo boka ketu òf bo ta sali bo bisa no ami si ta mira realidat, anto maske mi tin un para mi so, manera ami ta un gai ku ta para mi so kontra e loke ta pasando, so mi no ta wak patras ken ta bin, ken ta sostené mi. So ta e realidat òf bo ta vota pa esei. Ben, esei ta mi palabra final. Nos ta biba ku persepshon. Nos ta bai trae hype di momento, un goku ta laga parse, popularidad, of nos ta wak e realidad? Anto ami ta wak e realidad. Pasobra mi ta yong. Mi por trae ku popularidad. Mi por hasi politica basa riba popularidad. Pero den popularidad ta bin mentira, gañamentu, laga bo kere, laga bo parse. E kos ta parse berde pero no ta berde, ta maron, organico. Men habri nos wowo. Sigui fiesta pueblo, so bo tin mag di fiesta. Mi mes a bisa pueblo tin mag di fiesta. Pero wak e realidat si. Esei ta mi ultimo palabranan. Y dje forma ki nos a final di otro programa Nos Casá. Gradiciendo un y tur cu ta den sintonia di Radio Delta 92 riba Mundial. Cu a keda claba, claba pa por scucha, analisa, dialoga entre senan, amistad, Famianan y tambe conocinan. Tur cos bon y te próxima ocasión cu Dios su poder.